yog no kuv kuj nplos saib tuaj txwv twg li. Tsis tab lab dlav tuaj txawj tsuv li os. Ub, nrog tim xwb. Ua, koj tuaj txwv tiag las? Kuv ntxub tuaj txwv las. Ha, qhov twg? Kuv nyob tom txoj nyuag paj na. Kuv pum lawm. Koj tuaj txwv ntev las? Tseem koj tuaj ntev los dlag. Koj tuaj koj has koj puas tseeb na? Kuv has kuv tuaj puag tas kuv tuaj muag tav na, es kuv tuaj ntxub koj ib plag li. Os, koj has koj ib yam. Has no ntxiv. Nyob nab has los mas. Nyob nab has las. Ua, luaj txhij ntxeev es thooj thooj kub thauj luaj li, kuv sim mus saib. Ub, yuav tag los mas, twb nyiam tas tuaj muag tav na, tseem nyob tej no ua dab tsi hab los? Koj tuaj nab neb cia, koj cia tiag tsi, koj lug nyob ntawm na. Tov plag tsuag. Koj tuaj nab koj tus puj tsis paub lawm. Tus puj nyiam paub nyag tuaj li, koj tham koj na. Nas twb huv tis tuaj. Ua, Yim Foob, koj nyob tag? Kuv tseem nyob tom tsev. Kuv ntes tau koj tij laug nyob tom no qhuab nplos las, koj xav zeev tuaj. Ha? Lej kuv mam tuaj ka. Xwm tsheej no mus tom tsev ib plag lawm ko. Xyov no nyob puv os. Koj qha tsis tsis qha. Tij laug, koj tsis qha. Kuv nam tij nyob tom tsev, ntxub nyuas tom tsev, nws qab pawg lug koj tsis tuaj ua, koj tuaj tom no kam thiab sim tsheej na. Koj nam, me kwv, koj nam tij haj thov txog peb zag mus tom tsev muaj dab tsi peb mam tham mas. Ua li nam tij sab tsag tsag muab ob tug tso mus tom tsev mam tham, muaj dab tsi peb tug mam tham. Ua li, mus tom tsev muaj dab tsi mam tham.